Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата паян пирӗн студире хӑна Юрий Васильевич Яковлев литература тӗпчевҫи. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Васильевич. Сывлӑх сунатӑп сире. Нумаях пулмасть, пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче, чӑвашсен паллӑ прозаикӗ, чӑвашсен чи малтанхи ҫыравҫисенчен пӗри Иван Юркин ҫуралнӑранпа 155 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та паян паянхи передачӑра эпир Юрий Васильевича чӗнес терӗмӗр те, мӗншӗн тесессӗн Юрий Васильевич пек Иван Юркина чылай тишкернӗ ҫырав тӗпчевҫӗ ҫук пуль пирӗн паян. Тӗрӗсех? Мартин Хайдеггер философ калать, кирек мӗнле вот шухӑш та вырса калатнӑ е тарӑхса калатнӑ е юратса калатнӑ, анчах та шухӑш вӑл хаклӑ, паха вӑл. Мӗншӗн тесен ҫавӑнпа эп савӑнатӑп халь Юркин ячӗ вӑл янрать теме те пулать. Сейчас калатӑп, мӗн хӑш-пӗр калӑпӑр пултару ҫыннисемшӗн вӑл ориентир, ҫул маякӗ теме те пулать. Калӑпӑр Владимир Федорович Крысаков режиссершӑн вӑл хӑй кино чӗлхине вӑл шӑпах Юркин чӗлхипе ҫине таянса тӑвасшӑн вӑл. Малтанхи ҫав опытсем ӗнтӗ ун вот аннен анне тееҫҫӗ, тата ыттисем ун ӳкерес кӑмӑлсем пысӑк, ман шутпа ҫавна калама май параҫҫӗ. Кайран Валерий Николаевич, Вячеслав Николаевич Оринов та вот Юркин мӗнӗ вот фигури вӑл вӑл малтан театр мӗнӗпе ҫак эпика театрӗ тунӑ чухне, паллах, Вячеслав Николаевича та вӑл Юркин хавхалантарнӑ театрта терӗмӗр, кино, театр чӗлхинче. Кайран енчен те куҫас пулсассӑн философине калӑпӑр. Унта Геннадий Никандрович Волков вӑл хӑй пурнӑҫне Иван Яковлевич Яковлева ҫӗклессине панӑ пулсассӑн, ҫӗклесе хунӑ пулсан хӑйӗн пурнӑҫне. Анчах та Юркина та манмасть вӑл, калать, вот мӗн тет, пирӗн гениллӗ шухӑшлавҫӑ, философ тет ӑна, философ. Эсир те вӗт-ха, Юрий Васильевич. Эпӗ каларӑм, кино, театр, философия терӗмӗр. Ҫапла ведь. А вот ҫыравҫӑ, вот мӗне ҫитес пулсассӑн кунта калӑпӑр, пуҫласа хавхалантармалла, малалла та ҫыравҫӑсене те. Пӗтӗмӗшле паянхи туртӑм тӗнче литературинче мӗн патне, вӑл мӗн патне, документалистика патне, документ патне ле туртӑнаҫҫӗ ытларах шухӑшласа кӑларни. Айтӑр малтан Иван Юркин ҫинчен каласа хӑварар. Вот сӑмахран, Иван Юркин вӑл пирӗн, паллах каларӑмӑр, малтанхи прозаиксенчен пӗри терӗмӗр. Анчах та урама тухса ыйтсассӑн паян Хусанкай камне пӗлеҫҫӗ, Ҫеҫпӗл камне пӗлеҫҫӗ, Яковлев камне пӗлеҫҫӗ. Анчах та ыйтсассӑн ҫынсенчен, кам вӑл Иван Юркин тесессӗн, миҫе ҫын хуравлама пултарать? Кам шкулта вӗреннӗ, вӑл шкул программинче пур, тата халь каламалла. Е чӑваш филологи факультетӗнче. Е чӑваш филологи факультетӗнче. Мӗн савӑнтарать вӑл, калӑпӑр, ҫак ҫӗнӗ программа тутасӑн, ҫак ҫӗнӗ йӗркелӳпе хывнӑ программа, ӑна Виталий Григорьевич Родионовпа Георгий Федоров ҫырнинче, унта пачах та, паллах, малтанхи литература шайӗ мӗн ачасене эпир мӗнле литература вӗреннӗ, тата хальхи мӗнтем шкул ачисем, студентсем вӗренекен вӗсемшӗн савӑнап, урӑхла шай вӑл пачах та вӑл. Маншӑн чи кичем япала пулнӑ вӑл чӑваш литература урокӗ вӑл. Унтан кичем япала пулман ҫӗр ҫинче нихҫан та. Кӗнеки те питӗ кичемччӗ. А кунта вот мӗн ҫак ӑслӑлӑх тӗлӗшӗнчен урӑх шайра вӑл, ҫӳллӗрех шайра, чылай ҫӳллӗ шайра ӗнтӗ вӑл. Тата мӗнле каламалла, интриги пысӑк. Ҫӗнӗ хаклавсемпе, ҫӗнӗ ӑнлавсемпе литературӑна хаклама пуҫларӑмӑр эпир. Мӗн литература пек кӑна мар, вӑл мӗншӗн тесен чӑваш хӑй литератури те вӑл литература ыйтӑвӗсем кӑна ӗҫлемеҫҫӗ вӗт вӑл, вӑл халӑхпа ҫыхӑннӑ ҫапла вӗт. Ӗнчен халӑхӗ пулмалла. Ҫав интриги пирки айтӑр-ха калаҫар. Кам вӑл Иван Юркин чӑваш халӑхӗшӗн? Мӗншӗн тесессӗн эп астӑвасса эсир яланах хуть те хӑш ҫыравҫӑна Иван Юркин пултарулӑхӗпе танлаштарса тӗпчетӗрччӗ. Сӑмахран, акӑ, эсир ҫырса кӑларнӑ кӗнеке Юрий Яковлев ҫырнӑ «Духовное пространство Ивана Юркина» монографи. Вот ячӗ шӑпах ҫавӑн пирки калать. Шӑпах эсир пухса кӑларнӑ Иван Юркин ҫырнисен пуххине тем пысӑкӑш том. Эп илтнӗ тӑрӑх Иван Юркинӑн халӑх пӗр тӗпчевҫӗ те халь уҫса пӑхман 70 том выртать пуль. Ку пӗре вуннӑмӗш пайӗ тӗрӗссипе каласан, ҫавӑн пек тепӗр вуннӑ кӗнеке ытларах та тен тухма пулать. Апла пулсассӑн калӑр, мӗн тупнӑ эсир Иван Юркинра? Вӑл мана хама та кӑсӑклантарать вӑл япала. Мӗншӗн тесен Юркинпа эс карьера нимле те тӑваймастӑн. Паян та тӑваймастӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Юркина хирӗҫле фигура пур. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев. Вӗсем, вӗсен тӗллевӗсем тӗрлӗрен пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла, Енчен те эс чӑнах мана вӑрҫнӑ ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, пӗр кӗнекелӗх пуҫтарӑнать мана вӑрҫнӑ калӑпӑр. Кам кӑна вӑрҫман, вӑрҫман ҫын юлман. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн малтан хӑранӑ вӑл ыйтӑва ҫӗклемешкӗн. Ытларах вӑл ҫырнисене кӑна, Юркин ҫырнисене кӑна хускатнӑ. А вот ҫак вӑл мӗне Хӑйӗн биографине. Вырӑс тӗнне ҫавӑрнине хирӗҫ, Яковлева хирӗҫ кӑна мар, вырӑс тӗнне, православине хирӗҫ, ирӗксӗрлесе йышӑнтарнине. Пур-ҫке вӑл, каҫар мана пиравичка юратса йышӑнтарман. Пиравич мӗнсене, сурсене, мӗнле сурсене йышӑнтармасть, сене, анчах та ҫак политика мӗнсене ҫырмасене кӗртсе вӑл ҫавӑншӑн мӗн туса вӑл ҫавӑншӑн кӑна хирӗҫ пулнӑ Иван Яковлевич. Ҫук, уншӑн пулнӑ мӗнле? Ун чухне вӑхӑчӗ ҫавӑн пек пулнӑ, паянхи пекех ӗнтӗ. Ун чухне пӗринчен килет ӗнтӗ мусульманство, тепринчен православи. Ну, тӗнче, икӗ тӗн хушшинче чӑваш. Ун чухне тесе эсир хӑш вӑхӑта калатӑр? Калай 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗ. Вӑл пуҫланӑ 1980 ҫулта ҫырма пуҫлать вӑл. Ҫав вӑхӑта калатӑп эп. Вӑл ун чухне вот шӑпах ҫак Чӗмпӗр шкулне йӗркеленӗ вӗт-ха ӑна мӗнле каламалла тӗне сарас тӗллевпе вӑл Николай Иванович Ильминский вӑл тап-таса вӑл пулнӑ миссионер пулнӑ. Халӑха ҫутта кӑларас тӗллевпе мар-и? Ҫутта мӗнле каламалла он Николай Васильевич Ильминскин кӗнеки те Ильминский это Николай Васильевич Никольскин кӗнеки те ҫавӑн пек «Родной язык как орудие русификации чуваши» ятлӑ. Ну, тепӗр тесессӗн. Мӗнле каламалла ун чухне Кунта Ильминский системи вӑл пулнӑ меслечӗ пирки. Енчен те кам чӑваша юратмасть, хӑшӗ-пӗри каланӑ, тӳрех вырӑслатмалла. Ну, темле он тытмалла та вырӑслатмалла. Чӗлхе урлӑ мӗн вырӑс ӑнлавӗсем, православи ӑнлавӗсем, ют ӑнлавсем кӗртсе халӑхне улӑштарасшӑн пулнӑ вӗсем. Анатри, ну, выртӑн чей меслетпе ҫавӑн пек. Тепӗр тесессӗн пирӗн ҫутлӑхӗ те ҫав чиркӳпе килмен-и-ха, тӗнпе килмен-и-ха. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш шкулсем вӗсем чиркӳ ҫумӗнчи шкулсем пулнӑ. Унсӑр мӗнле? Ун чухне мӗнле каллех вӑл ку вӑл историпе историлле хаклама ҫын пек кала йышӑннӑ эсӗр тӗрӗс калатӑр. Анчах та вӑл ӑслӑлӑх тӗлӗшӗнчен пӑхсассӑн вӑл тӗрӗс мар. Мӗншӗн? Мӗн тесессӗн 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тӗнчипех ӗнтӗ калӑпӑр Раҫҫейре те капитализм ҫитет. А капитализмра мӗн кирлӗ? Хутла пӗлни кирлӗ. Паян компьютера вӗрентеҫҫӗ вӗт-ха. Эс мӗн темскер унта ирӗклӗ шухӑшлама мар, сан ӗҫлемелле. Ун чухне ҫавӑн пек хутла вӗрентнӗ, вӑл пӗтӗм мӗнӗпе пулса пынӑ. Вӑл, вӑл темле, мӗнле каламалла, вот хутла вӗренте пӗрте мӗн чун, чун душинчен мар, хутла пӗлекен рабочий кирлӗ пулнӑ. Рабочий класс хатӗрленӗ ун чухне. Вот вӑл ҫавӑнпа шкулсем уҫнӑ. Унтри вӑл ҫӗршывӗпех пынӑ вӑл, япала вӑл. Вӑл урӑхла пулма та пултарайман вӑл. Вӑл енчен те пач импери мӗнне планӗсене хирӗҫ пынӑ пулсан, унта никам, никамран шкул уҫтармасть, хӑраханланӑ. Вӑл мӗнле каламалла, Раҫҫей ахаль юлса пынӑ эпир тӗнчерен. Ну, Европӑран тейӗпӗр. Европӑран. Ну, Европӑран эпир, Америкӑран та юлнӑ. Ӑнланмалла. Ну, апла пулсассӑн Иван Юркин пултарулӑхӗнче те ведь хӑйӗн калавӗсенче ҫав тема курӑнать. Ну, Чӑваш капитализм ене куҫса пыни. Вот это пиздец каларӑр, Екатерина Романовна. Мул ахальтен тухмасть. Унта каласа хӑвара. Мӗн каламалла, ҫавӑн пек питӗ пӑлхантарса ямалла шухӑш ӗнтӗ, кам Юркин пирки шухӑшлать. Эп ӑна Краскова каланӑ тӑватӑп. Вот ман ҫавӑн пек шухӑш та пур. Вӑл мулне ҫырать вӑл. Карл Маркс мулне хирӗҫ. Капиталне хирӗҫ, унӑн кӗнекине хирӗҫ. Унта хӑй мул, а кунта тепӗр мул. Анчах та унӑн вӗт-ха вӑл сӑнарлӑ мул, вӑл пуҫра чӑвашӑн ӑсӗнче пулса иртекен мул. Мӗншӗн тесессӗн унта акӑн пек шухӑш. Ну, паян та калаҫҫӗ-ҫке нумай, вот тӗрӗссипе вӑл Маркс вӗрентӗвӗ, вӑл тӗн вӗрентӗвӗ тесе тӗрӗссипе калас. Пиллӗкмӗш тӗн вӗрентӗвӗ те халин каламан, Луначарский та вӑл, марксизма вӑл куна хирӗҫ Юркин хӑйӗн мӗнне тӑратать вӑл, эпир патра каларӑмӑр, вӑл ҫак мул, вӑл инкекӗ, вӑл пӗртанлӑх, вот халь вот унта Праски карчӑк пӗртан влаҫсе памасть. Вӑл кирек мӗнле революци те ведь, вӑл вот социаллӑ юхӑмсем, вӗсем пӗртанлӑх тӗрӗслӗх ҫуккинче ҫапла ведь. Ҫавӑнпа куратпӑр вӗт-ха пулса тухать. Ҫак мулне пӗртан валеҫсе памасть те ҫавӑнтан. Ну, ҫавӑн пек мӗн сӑнар урлӑ вӑл капитализм системине хирӗҫле, то есть капитализм системипе тава кӗрет ӗнтӗ вӑл. Ну, апла пулсассӑн хӑй вӑхӑчӗшӗн. Мӗнле каламалла, укҫа, мул, вот эпир халь мӗн ачасем мар, хамӑрта кӑштах мӗнле калама, укҫа вӑл питӗ хӑватлӑ япала, энерги вӑл. Вӑл ҫынна пач улӑштарать вӑл. Мӗнле праткине шуйттан выляма пуҫлать, эпир куратпӑр, тӑвансенчен те куратпӑр, хамӑр пӗлекен ҫынсенчен те мӗнле улпа выляма пуҫлать. Вӑл вулатӑр. Вӑл ҫана питӗ лайӑх вӑл, ҫана тарӑнӑн, тарӑнӑн ҫырса кӑтартнӑ. Вот ҫын мӗнле улшӑнать укҫа, вот укҫа, укҫа кӗрет вӑл пирӗн алла, ведь вӑл укҫа кӗрет, пирӗн кӑшкӑрма укҫа кӑшкӑрать, пӗтер мана, пӗтер мана. Вӑл, вӑл, вӑл мана кӑна мар, сана хӑвна та пӗтерет укҫа вӑл. Ӗнтӗ Пурпӗрех хӑна тӗпчевсем ҫыраҫҫӗ. Вӑл мул ҫынна пӗтерни ҫинчен ҫырать те, анчах та вӑл ҫав сӑнарӗсене йӗркеллӗ туса ҫитересшӗн мар теҫҫӗ, курмасть теҫҫӗ. Вӑл тӗрӗсех пулӗ? Ҫук, кунта мӗнле каламалла, литература эпир патра калаҫрӑмӑр мӗн тесе. Вӑл пуҫлама, уна вӑл пач ман шухӑш вӑл. Вӑл пуҫланӑ Юркин пек, куна пушантарса калап сире, вӑл фантазер пулман. Этнофэнтези халь пӗлетпӗр вӗт-ха, вӑл маги реализм, этнофэнтези, кино да. Ун пек питӗ модный сӑмах халь. Сӑмахсем уна пурте пӗлеҫҫӗ халь. Вот шӑпах Юркин вӗсен уна ҫитекен ҫыравҫӑ ҫук, эпир енчен те вот кашни йӑлтӑртатакан япала ылтӑн мар, ытти япаласене пӑхас пулсассӑн та ведь. Этем. Ун пек вот мӗнле вот вылять унта он ӑс-тӑнӗ кашни каҫ тӗлӗк курать вӑл. Вӑл вӑл хӑйне вӑл мӗнле медиум пек пулнӑ ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе каласассӑн вӑл вот вара Ҫавӑн пек ҫын ҫавсен ҫырнӑ хыҫҫӑн 1883 ҫулта Магнитский патне ҫырура ҫырать. Эп тет, ахалех ҫырнӑ иккен вӗсене, ун пек ҫырмалла мар тет. Эп малла тет, системӑллӑ ҫырма пуҫлатӑп. Пӗртен-пӗр ҫыравҫӑ кам система сӑмаха усӑ курать. Вӑл тӗрӗссипе каласан вӑл Авраам пек пулнӑ вӑл. Вӑл чӑваш пирки те эп тӗрӗс ӳкерчӗк кӑларасшӑн. Вӑл хӑй вӗрентӳ вӑл Авраам мӗнле хӑй тӗнне кӑларнӑ. Вӑл пӑхса ларнӑ вӑл. Ашшӗ ун мӗн тунӑ, ҫак чирӗксем тутнӑ ӗнтӗ. Вара Авраам та ҫав 30 ҫулсем ҫитсессӗн чӗпсесе ҫутҫанталӑк, космос, мӗн тӗпчет ҫынсен мӗнне тӗнчене саккунӗсене мӗн ҫинче хывӑнса вӑл хӑй тӗнне йӗркелет. Юркина ҫавӑн пек вӑл тӗпчесе вӑл, вӑл ҫырман ыйтусем ҫук тӗрӗссипе каласассӑн кирек мӗнле ыйтӑва тыт, тата мӗнле япала вӑл? Вӑл мӗнле каламалла япаласен йӗркисем вӗсем ача-пӑчана кӑна питӗ кӑткӑс пек курӑнаҫҫӗ, ҫапла ведь? А тӗрӗссипе каласан, мӗншӗн нумайрах пурӑнас, ӑнланан питӗ ансат. Мӗнле, мӗнле япаласем вӗсем? Ӑнланас тесессӗн, кирек мӗнле япалана та. Пӗрремӗш вӑл мӗн вӑл? Юрату кирлӗ. Ача юратан пулсан япалана, ведь сана уҫӑлать вӑл. Смотри. А ученыйсем пынӑ-ҫке мӗнле, вӗсем вӗсене кирлӗ мар, вӗсем пӗтерес, мӗн, пачӑшкӑсем вӗсем шыранӑ ведь-ха, мӗн, йӑнӑш япаласем шыранӑ. Пирне кӑна мар, унта аса илер ытти халӑхсене язычествӑна хирӗҫ мӗнсем те унта вӗсен кӑларсан журналсем, мӗнсем ятарласа экспедицисем йӗркеленӗ, унта ҫынпа чӳк тунисем темскерсем аслатӑр-ҫке Мултанский Мултан ӗҫӗ калӑпӑр Короленко ҫырнӑ ҫулса хӑвараҫҫӗ, айӑпласшӑн пулаҫҫӗ еврейсене, мӗнсене унта мӗн ытти мӗн хӑвӑртрах пӗччен ҫав юхӑма хирӗҫ Карен Анатольевич Митов, Иван Митов тухнӑ пек вӗт, хирӗҫ тухать ҫавна хирӗҫ. Пурте вӗҫтереҫҫӗ мӗнелле, калӑпӑр, вот вӑл юхӑмпа ӗнтӗ. Шу юххипе вӑл ҫӑмӑл юхма тен, хам питех пӗлмест мӗнле вӑл савӑнтарать теҫҫӗ. Юхман, питӗ кӑмӑл. А шыва хирӗҫ Юхма йывӑр. Юхмасан ӗнтӗ сан ҫӗнтермелле шыв юхӑмне. А вӑл ҫавна вот ирӗксӗрех вара ыйту тухать кунта мӗнле. Ҫын мӗнле-ха ҫын, ӑс-тӑнлӑ ҫын. Вӑл мӗнле каламалла аташнӑ ҫын пулман вӑл. Питӗ йӗркеллӗ. Потомством почетный гражданина ҫитнӗ. Вот уна хӑшӗ-пӗри мӗн Михаил Волков халь пурӑнать пулсан пурӑнтӑр, вилнӗ пулсан йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пулӑр. Каҫ, мӗн акциз чиновникӗ пулнӑ та эрех лавккисем тӗрӗслесе ҫӳрен, а вӑл тӗрӗссипе калан пӗтӗм Раҫҫейӗпе икӗ чиновник кӑна камӑн аслӑ пӗлӳ пулман. Унта шӑкӑрма кӗрсене яман унта. Вӗсем мӗнле форма вӗсене кураҫҫӗ вӗсем таҫта пулмалла кунта. Акциз мӗне вӑл? Вӑл мӗн Питӗре кайсан та, Мускавра та, ытти ҫӗрте те Юркин хӑйне вӑл питӗ кирек кампа та вӑл питӗ уна хисепленӗ. А вӑл тата хӑйне мӑн кӑмӑллӑ тытнӑ теҫҫӗ, чӑнах-и? Мӗн тӗрӗс вӑл. Мӗншӗн улпутларах тетӗн те кам калать, уна Федор Ермилович уярлах асӑлать. Ман ҫырти аудио мӗн ҫырталли те пур ун. Вӑл тет хӑйне тет вӑл твара тет шелепи пек шелепи уна куртан тет мӗн туса ларатчӗ тет ку тет мӗн ҫурта пек тӳрӗ вара вӑл мӗн улпутла ӗнтӗ вӑл мӗнпе туяпа мӗнпе вӑл ҫӳреме хӑнӑхнӑ вот ҫавӑнпа вӑл мӗнле калама хӑйӗн хакне пӗлнӗ вӑл унан эп тет Пӑлхар патша ывӑлӗ вот шел пулин те вӑл юлман. Ну чӑнах та он хӑйне хӑйне туйнинче я муна ӗненетӗп. Вӑл чӑнах та енчен те хӑйне ҫавӑн пек туйман пулсассӑн вӑл Яковлева хирӗҫ тӑраймасть. Мӗншӗн? Халӗ вӑл шухӑш вот ак камӑн кӗнеке тухнӑ иккен, вӑл мана куна пачӗ мана Теветкел Уткинӑн Иван Юркин кӗнеки Юркин Яковлев трагедийӗ тетӗн те ведь. Вӑл ҫырса кӑтартать, Яковлев ялне карӑм та тет, ведь чирлерӗм тет. Он тухатуллӑ пулнине кунта ҫырса кӑтартать, питӗ вулама пултаратӑр, интереслӗ питӗ. Иван Юркинӑн-и тухатуллӑ? Кунта Яковлева критиклет. Уткин. Тухатуллӑ вӑйӗ камӑн? Яковлев, вӑл витка кантӑк ҫине-ҫке. Эп калаттӑм витка мӗн университетӗнче студентсене мӗн вӑл мӗн унта мӗн алфавит васли вӑл калӑпӑр Унтма пулать, анчах та вот кантӑк ҫиме вӑл пултараймасть. Алфавитне те Яковлев пуҫне никам та думан-ҫке. Уна туда панӑ ӗнтӗ, уна ученый пыраҫҫӗ. Вӑл урӑх япала. Анчах та кантӑк ҫиме пултарни, юн чарма пултарни, ведь вӑл урӑх япала. Вӑл питӗ кирлӗ япала пулни, кантӑк ҫиме пултарни? Пулса тухать. Вӑл чирлерӗн пит. Яковлева критикленӗшӗн аран-аран чӗре юлнӑ. Хӑҫантан иртнӗ вӑхӑт, а ун чухне хӑй пурӑннӑ чухне, ӗнчен те Яковлев патша пек пулнӑ пулсан, пӑхӑнтарма пултарнӑ пулсан ҫав интеллигенцине, ӗнчен те калӑпӑр, никам та Алюновсӑр пуҫне, калӑпӑр, вот пӗртен-пӗр ҫын тупӑнчӗ те Тюркин ҫырать, кам Алюнов ҫырма пултарчӗ. Ол чир ҫынтан. 1868 1919 ол чир ҫын вӗренсе тухнӑ. Пӗр ҫын кӑна тухма пултарнӑ пулсан, тем пирки калать, апла пулсан он хӑват пулнӑ, вӑл пӑхӑнтарма пултарнӑ, Яков ҫапла ведь. Апла пулсассӑн шӑкӑр-макӑр ҫын пулнӑ пулсан эсӗ Яковлева хирӗҫ тӑраятӑн-ха? Ну, паллах, шӑкӑр-макӑр ҫын мар пуль-ха та. Шалти хӑватпа. Енчен те халь унтанпа мӗн чухлӗ вӑхӑт иртсессӗн те, калӑпӑр, вӑл он хӑвачӗ. Ҫав могиле хӑвачӗ камӑн Яковлевӑн Уткина ҫӗнтерме пултарать пулсассӑн, а ун чухне вӗт-ха вӑл там пӗр хулара пурӑннӑ. Вӑл енчен те хӑйне ҫавӑн пекех Юркин хӑйне Яковлев пекех хӑватлӑ туйман пулсан, вӑл калӑпӑр, вӑл паллах пултараймасть вӑл. Анчах та унӑн ячӗ пурпӗрех Яковлев пек сарӑлман. Ӑна халь каларӑмӑр, пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӗренет. Сарӑласси вӑл хамӑртан килет ӗнтӗ. Енчен те эпир пропагандӑлатпӑр пулсассӑн, вӑл паян ман шутпа питӗ кирлӗ вӑл. Ну, каласа Мӗнпе кирлӗ калап эп, акӑ вӑл калать, сыхлӑр мӗн тӑван чӗлхене куҫ шӑрҫи пек тет. Пирӗн кашни мӗне ҫырса хумалла. Вот, тӑванлӑх, тӑван чӗлхе пирки, тӑван тӗн пирки ытларах каласа парӑр-ха. Мӗншӗн тесессӗн... Вот, ҫавна калап эп. Вот, пӑхӑр-ха. Паян чӑнах та йывӑр вӑхӑтсем килеҫҫӗ, тен. Кам хӑйне чӑвашпа ҫыхнӑ, чӑваш вӗрентекенӗсем, чӑваша юратакансем. Эсӗ уншӑн паян пайти илмесен те пултаран. Укҫа-тенкӗпе хӑвна нимӗнпе те хавхалантармасан та пултаран. Вӑл хобби майлӑ ӗнтӗ пулма пуҫлать малалла. Ҫапла ведь юратусан. То есть килӗшет вулатӑн, ҫыратӑн, ӗҫлетӗн. Укҫасӑрах вӑл япалапа. Эпир хӑнӑхнӑ укҫаллӑ думаҫҫӗ, гонорар ыйтатпӑр. А кунта ведь мӗнле? Апла пулсан ҫак ҫын вӑл калать тата мӗнле, эп тет пинҫулӑхсем валли ҫыратӑп тет. Вӑл чӑваш халӑхне пинҫулӑхсенче курать. Вӑл ҫын ҫавӑн пек тунӑ вӗт-ха вӑл. Вӑл шырать, вот калӑпӑр, вӑл ҫын иккӗленет. Ҫапла при маларах курать ҫав. При маларах туять. Ҫапла ведь эпир вӗсем хыҫҫӑн кайӑпӑр ирӗксӗрех. Вӑл туйнӑ, курнӑ, пурпӗрех эпир ҫитрӗмӗр кӑна. А унӑн маларах куртанӑ, вӑл ҫав мал куравлӑхӗ, малашлӑха курни, вот чӑваша малашлӑхра курни тата, мӗнле каламалла, чӑваша вӑл чӑнах та вот цивилизаци сӑмах пур-ха пирӗн, хӑшӗ-пӗри усӑ курать ӗнтӗ. Тен, вӑл сӑмах вырӑнлах та мар, анчах та вӑл чӑнах та вӑл вӑл вот Юркиншӑн чӑваша цивилизаци тесе каланӑ, вӑл питӗ тӗрӗс вӑл. Ҫын вӑл хӑйне курма пултарать мӗнле? Тӗнче варринче курма пултарать, ҫапла ведь? Тӗнче сан тавра ҫаврӑнать. Кирек мӗнле ҫын та, кирек мӗнле пӗтсе ҫухалакан, вунӑ ҫынран тӑракан мӗнле каламалла, халӑх йышӗпе вунӑ ҫынран тӑракан халӑх пулсассӑн пӗчӗк йӑх тейӗпӗр ведь. Вӑл та калать, эп тӗнче варринче инициаци пур ӗнтӗ ведь, тӑратӑп, пуҫланать малла вара. Хӑвна тӗнче варрине лартатӑн. Юркин ҫавна вӗрентет. Вӑл Иван Яковлевич, шел пулин те, вӑл ун ҫыннисенчен вӗт-ха, пӗр вӑл спутник. Чӑваш халӑхӗ тет, мӗн Раҫҫей империйӗн спутникӗ ӗнтӗ вӑл, мӗн тет, лайӑх спутникӗ. Ну вот спутник. А вырӑнти ыйтма ҫуна. Вот ҫак кӗнекере, ман кӗнекере, вот шӑпах тӗп шухӑшӗ вӑл, шунӑри ҫавӑ. Ҫакӑнта. Вырӑссем ытларах ӑна хавхалантарнӑ. Чӑн вырӑссем. Тата паллах, Николай Иванович Ашмарин. Вырӑс мар-и вара вӑл? Тап-таса вырӑс. Василий мӗн, Константинович мӗн, Магнитский. Тап-таса вырӑс. Вӑл вӗт-ха Вырӑс ыйтмасть ӑна унтан. Чӑваша вырӑс пулма вырӑс ыйтмасть. Сӑмах май каласассӑн, кунта пирӗн Иван Юркин ҫинчен Владимир Корсаков ӳкернӗ видео-очерк пур. Ҫавӑнпа та сире пӗр самант пӑхса илме сӗнетпӗр. Ҫав Юркин ҫырнисенче те ҫав эпир чӑваш, пирӗн чӑвашсен ҫинче таҫта наци вырӑнӗ, ытти халӑхсем хушшинчи вырӑнӗ, нацин ҫав малаллахи туртӑмӗсем ҫинче шухӑшлани мала тухать пулмалла. Ҫав, мӗнле каламалла, халӑхӑн историллӗ шухӑшлавӗ, халӑхӑн историллӗ онӗ тесе шутлатӑп ӑна. Иван Николаевич Юркин чӑваш тӗнчин кашни шухӑшне, кӗтесне, сӑнарне хӑй тавра ҫавӑрма пултарнӑ. Вӑл ҫырса хӑварман пӗр ыйту та юлман пуль. Чӑваш тавра пӗлӗвӗ те, чӑваш ҫыннин сӑнарӗ, тумтирӗ, йӑли-йӗрки, пуххи, уявӗ, калаҫӑвӗ, кӗрешӗвӗ, юратӑвӗ, туйӗ пурин пирки те ҫырнӑ. Мана уйрӑмах тата вӑл ҫав пирӗн халӑхӑн чунне, ӑс-хакӑл тӗшшине чӗн йӑли-йӗркинче курни тӗлӗнтерет. Ман шутпа вӑл чӑваш халӑхӗшӗн кӗрешнӗ. Унӑн хӑй евӗрлӗхне, унӑн талайне упраса хӑварасшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа ӑна тутарлатас текенсене те килӗштермен, ӑна чӑваш халӑхне вырӑслатас текенсене те килӗштермен. Мӗншӗн тесен вӑл хамӑр халӑх питӗ авалхи халӑх, питӗ пуян халӑх, пур енчен те ыттисемпе тан тӑмалли халӑх тесе шутланӑ. Вӑл ҫырнисенче тӑршшипех пур. Парадокс. Енчен те вӑл ҫав пек ҫав тери талантлӑ ҫын пулнӑ пулсассӑн, эсир каланӑ тӑрӑх, мӗншӗн ӑна хӑй вӑхӑтӗнче йышӑнман, халӗ те йышӑнсах каймастпӑр? Кунта 19-мӗш ӗмӗрте чӑваш мӗнле калаҫнӑ ведь? Эпӗ пӗр ылмаштармасӑр. Юркин та вӑл абсолютно вӑл вӑл тӑрашӑн пулман, арҫурире мӗнле? Унта вылять-ха. Хуҫкалать мӗне ҫак халӑх калаҫӑвне мелсне ҫапла ведь такмаклать, такмак вӑл хуҫкалани. А кунта ведь мӗнле ҫак юххи. чӗлхе юххи. Вӑл тӗлӗнтерсе ярать мана. Вӑл никам та ҫук. Он вӑл юратнӑран вӑл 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 ӑна ҫавӑн пек каламалла вӑл вилсе каясла юратнӑ ҫак чӗлхене вӑл. Ӑна вӑл ним те ылмаштармасӑр вӑл итленӗ вӑл. Эпир ҫын вилет пулсассӑн калӑпӑр, и снимая платка с головы, умирает мама. Единственный раз я плачу, а жалко вида ее думаткан плачь, пӑхать, я плачу. Или мӗн сартӑн ташмутӗнче амӑшӗ вилет, пӑхса тӑрать, тенке фантазилесе, я плачу. Йӗркеллӗ ҫын фантазилемест, ун пӗртен-пӗр тӗллев, эсӗ вилӗ умӗнче тӑран пулсан мӗнле тӗллев сан? Ӗнчен ҫын каять пулсан. Ун сӑнарне мӗн тӑвасси? Астуса юласси. Астуса юласси. Астӑвӑмра хӑварасси. Астӑвӑмра хӑварассан тытса илесси. Вот ӑна вӑл тытса илнӗ вӑл. Ашмарин та вӑл. Вӑл Ашмарин вӑл чисто он проекчӗ вӑл. Ашмарин пулман пулсан, Юркин пулман пулсан Ашмарин пулмасть. Айхинчен тӑрӑн шута ыйтнӑччӗ. Вот мӗн хотел, ма мана вӑл ҫав хотел, а вот мӗн, если тете таврӑнасшӑн асла ҫулсем патне, тасалӑх патне, тӗрӗслӗх патне таврӑнасшӑн тет. Каллех тӗрӗслӗх сӑмах тухрӗ. Нумай япалана эпир пурнӑҫ факчӗсене Юркин ҫыннисем тӑрӑх пӗлетпӗр. Апла пулсан ун ҫырта вӑл пур тунӑ Яковлева, ҫапла ведь? Хоть ҫынна пӗтермелле вӑл чи япӑх мӗн ҫынна пӗтермелле меслет унан асӑн. Вӑл унтан хӑрушши ҫук. Мана Юнька каласа парать, Михаил Белов тет, мана тет, кала ҫыру ҫырса тет. Вӑрҫа та пулсан асӑн-ха. Вӑл ҫыравҫӑшӑн асӑнманни. Вот ҫавӑнпа Екатерина Романовна сире пысӑк тав, вот тата калам тепӗр выртӑн Юркина ахальтен мар вот уна тен паян асӑнтӑр. Мӗншӗн Екатерина Романовна пулнӑ тепӗр критик. Роман Екатерина Роман. Кам Юркин пирки 20 ҫулта ҫырать пысӑк ӗҫ. Тавтапуҫ пирӗн пата килсе пирӗн хуравсем ҫине, пирӗн ыйтусем ҫине хурав панӑшӑн. Иван Юркин сӑнарне пирӗншӗн уҫса панӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те Иван Юркин чӑваш халӑхӗшӗн вӑл паллӑ фигура. Эпир вара аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Иван Юркин пултарулӑхне тӗпчекен Юрий Васильевич Яковлев пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.